Met Dick Ning Siwa, sa fer 18 mwa ki ou komiser Independent Police Complaint Commission, ki'nn ranplase Police Complaint Division de National Human Rights. Lezopinion diverz, hein. Sertenn personn ti touzour, kan ti met sa an plas, ti ena retisans, alor ki bann detrakter, zot, zot kritik sa. Hein, ou komanter? Mo pa vreman tann kritik o nivo IPCC. E mo pa kapav dir si vreman ena detrakter, me seki mo kone, seki nou'nn travay. E pandan sa manda 1 an edmi ki mo finn fer laba la, nou finn kanmem rezoud 720 ka. Parmi dan sa bann ka la, ena inpe ka finn al refere DPP, ena inpe ka finn al refere DFSC, ena boukou ka osi kot finn ena enn lantant ant bann polisie e bann manm di piblik. Donk, mo kapav dir ki, efektivman, seki ti inportan, seki nou fer ledikasion, fer dimoun konpran ki sakenn ena so rol a zwe, ki swa lepiblik ou lapolis, bizin ena enn respe mitiel. E sirtou dan ka ki nou konserne, nou, seki nou, nou get tou bann misconduct ki lapolis fer, bann konplint ki ena. Par kont, seki etonan, seki nou finn gagn boukou, boukou konplint. Mo kapav dir, par exanp, si nou pran depi nou inception, depi nou koumanse, ziska zin 2019, nou finn ena apepre 720 plint ki finn depoze kot nou. Donk, kan ou ena sa kantite plint la osi, li montre ou, enn fakter ki li montre, seki nou, efektivman, nou ena enn problem o nivo relasion polis-piblik, me dezieman, ki ena enn konfians dan linstitision. Parski nou gagn parfwa lapolis mem, zot vinn complain avek bann mankman ki zot panse, kan zot bizin servis lapolis e ki zot pa gagn li. Donk, lapolis mem inn deza complain kont lapolis, kot fer nou konfians. Trouve? Donk, sa, li inportan. Tou zafer mars lor konfians. Donk, dan sa 720 ka ki ou pe dir inn gagne la, konbien zot resi rezoud, hein? Non, dan sa 720 ka la, mo kapav dir nou'nn rezoud omwin 450 a 500 ka, hein, li ase, anfet, 457 pou et exak, hein. 457 ka, dan sa 720 la, nou gagn apepre 50 ka tou le mwa. Donk sa, se enn bonn mwayenn. E osi, nou ti gagn 277 ka ki pa ti rezoud par ansien Police Complaints Division, kan nou finn pran an avril 2018. Me ki so objektif, hein, bann prinsipo objektif l'Independent Police Complaint Commission? Me zisteman, se a lekout di piblik. Kan lepiblik panse ki li finn viktim de britalite polisier, ou ki osi lapolis pa finn pran li kont, pa finn fer travay kouma bizin, pa finn donn servis ki neseser. Donk, lepiblik vini, vinn plinn li, vinn loz enn plint kont polisie konserne. Bon, si ma memwar e bonn, sa Anerood Jugnauth, le minis mantor, li ti dir an zilye 2015, ant zanvie 2015 a avril 2018, 541 konplint de britalite polisier alege, hein, ki finn raporte a la Police Complaint Commission. Me qu'en est-il de ces enquêtes, kan zot, zot ti pran? Kouma mo dir ou, letan nou, nou'nn pran, ti ena 277 ka ankor pending. Otan ki mo kone, zame zot finn avoy, lansien institision, zame pa finn avoy bann ka refere o DPP pou fer bann pourswit penal, ki n'est pas le cas pour nous. Dan nou ka, kan nou trouve ki vreman lapolis finn fote, anfin, pena boukou case, erezman, ena tigit case, Dieu merci. E dan se ka la, nou, nou pa pou ezite pou refer sa DPP, pou bann pourswit kriminel. Bon, be, Met Dick Ning Siwa, ki ou bilan, hein, ou bilan antan ke enn bann, fer parti sa trwa komiser la? Ekout, seki inportan ladan, se redonn lepiblik konfians dan lapolis e fer ledikasion de lapolis, fer zot konpran ki ena bann zafer kapav fer, ena bann zafer pa gagn drwa fer, parski lalwa pa permet zot fer. E ki osi, ki azordi, nou pa dan enn sistem kot lapolis benefisie totalman dan linpinite. Savedir ki demin, si ou fote, ou kapav retrouv ou mem dan le banc des accusés. Mo krwar sa inportan. E seki pli inportan, se osi le mank de dialog ki finn ena ant bann polisie an lexersis de zot fonksion ek le manm di piblik. E bien souvan, nou trouve kan nou fer bann conciliation meeting, kot nou amenn tou le de parti devan nou, bann la realize finn le vre problem fondamantal, se enn mank fason koze, enn mank de kominikasion. E sa, li ti vreman enn viktwar dan lesans kot nou kapav met sa an plas, met enn sistem de konsiliasion ki lalwa dir nou, nou bizin fer de tout fason, parski dan nou Act, IPCC Act ena sa, kot vreman nou finn rezoud enn meyer lantant ant lepiblik e lapolis. Mo pou dir ena sink zafer. Premie zafer, montre a lapolis ki nepli ena sa kiltir dinpinite la. Donk, si demin ou pe bat enn dimoun, ou pe touy enn dimoun, ou kapav retrouv ou dan leban dezakize. Dezieman, se restore, restore lakonfians dan lapolis. Trwazieman, armoniz relasion ant lapolis e lepiblik. Katriemman, konsiantiz bann polisie osi, ki ena enn fason pou deal ek bann dimoun. E sinkiemman, nou kre bann statistik, kot nou pe gete ki bann stasion kot ena pli boukou problem. Donk, dan sa 720 ka la, 720 ka la, nou finn kas li bout par bout, nou finn kas li par distrik, kot nou gagn pli boukou ka, par pos de polis, kot gagn pli boukou ka, e koumsa nou kapav monitor li, ane an ane, gete kot li pe ameliore, kot li pa pe ameliore, e ki bizin fer. E enn dernie zafer mo pou dir osi, ki nou finn osi gagn lasistans bann o grade de lapolis, bann responsab, osi le komiser, sirtou le komiser, kot tou dimoun dakor ki ena enn fason travay, ki lapolis bizin travay, li bizin dan le respe, le kad legal. Eski ou satisfe ou bilan? Ou satisfe? Ben, ekoute, sa, se pa mwa pou dir, hein. Mo panse se lepiblik e le gouvernman pou dir si dan sa 18 mwa la, nou fer enn travay konkre. Mwa, personelman, mo fer bann rekomandasion ki mo pou avoy biro Premie Minis, swit a mo demision an oktob, kot mo pou dir ena bann zafer ki nou bizin pas lalwa, nou bizin amene. Nou bizin, pou nou kapav reankadre le sistem kot kan le manm di piblik pe deal ek lapolis, pe gagn zafer ek lapolis. Nou kapav gagn enn ti lide lor... Ben, par exanp, dan bann ka grav, mo panse ki kot ena bann krim ase serye, pou evit ena bann fos akizasion lor lapolis e pou evit osi kot bann piblik gagn problem violans atraver lapolis, mwa, mo pou demann sistematikman ki met kamera, filme, kan fer bann interview, kan pran bann lanket, tousala, pou mwa, li esansiel. Mo panse nou bizin pas enn lalwa lor la. Nou, personelman, nou ti amenn lefet ki inportan met kamera dan lapolis, dan bann pos de polis, e nou finn rezoud boukou problem atraver sa, parski nou kone ki pe pase. Nou finn fer met kamera, pa bliye, dan 77 pos de polis. Trwazieman, rekomandasion ki nou pe amene, ki mwa mo ti rod amene, antouka, avan mo manda termine, avan ki mo demisione, se fer an sort ki kan lapolis ena enn manda de perkizision ki delivre par lakour, par exanp, ki zot bizin kit enn kopi, prodwir sa a linstan mem avek sa dimoun ki zot pe fouy so lakaz. Donk, ena plizier rekomandasion ki personelman mo finn fer, e mo finn osi dir ki dan sak distrik, bizin met enn o grade de lapolis responsab bann zafer disipliner. Koumsa, nou, nou kapav travay avek li. Parski sa zafer disiplin la, li pa konsern selman IPCC, mo panse li konsern osi lafors polisier. Donk, nou pena okenn rezon ki fer nou pa kapav travay ansam avek lafors polisier pou rezoud bann problem. Me mo kapav dir, sitiasion napa dezespere dan Moris. Parski pa bliye, ou ena kanmem 13 000 polisie, ou finn gagn 720 konplint, li pa reprezant mem 10 %. Donk, ankor ena boukou travay pou fer, me li pa enn sitiasion kom dan sertin pei. Bon, ki bann difikilte ki lakomision finn konfront li, hein? Ben, le difikilte, se o nivo staffing, par exanp, ladministrasion, ki nou mank bann anketer. Donk, kan nou ti koumanse, nou ti ena kat anketer. Azordi, nou ena sis, parski nou rekrit de ansien siperintandan de polis ki pe epol nou. Me mo panse, personelman, mwa, mo'nn realize avan mo demisione ki nou mank ankor enn sink, sis anketer. Nou mank lemwayin. Sa, li evidan. Me travay la pe fer, kouma mo dir ou, lor 720 konplint, nou finn kapav rezoud 457 ka, ki ase inik dan Moris, kot bann institision ki travay osi efikasman e osi rapidman. Le mot de la fin, Dick Ningsewa, si ou ena enn mesaz a transmet a la nasion morisienn, ki ou ti pou dir? Ekoute, si mo ena enn mesaz pou fer a la nasion morisienn, se ki la nasion morisienn bizin konn so drwa. Li bizin kone ki lapolis kapav fer, ki lapolis pa kapav fer. Premie zafer. Dezieman, la nasion morisienn bizin ena enn responsabilite vizavi bann polisie osi, parski li osi, li bizin respekte lapolis. Si ou pe al fer enn landing kelkepar dan enn rezion, e ki bann manm di piblik anpes lapolis fer so travay, be sa osi li move. Donk, li ale, toulede bizin travay dan mem direksion. Lapolis bizin fer so travay serennman, an respektan lalwa, me lepiblik osi bizin respekte lapolis e zot fer zot travay serennman. Bon, ena bann ka, se vre ki bann manm di piblik, li kler, kan zot al lapos de polis ou kan lapolis aret zot, ena bann derapaz. Sa, ou kone toultan pou ena. Sel zafer ki nou kapav fer, se diminie li otan ki posib. Alor, dan enn sosiete kot napa pou ena sa, mo panse sa, li pa existe. Pou ena touzour sa problem la. Sirtou nou trouv sa kot ena bann arestasion, kot ena ladrog, sirtou. Wi. Wi, letan lapolis vini, bizin vinn par 150 pou kapav fer arestasion la. Vwala, par exanp. Sinon pa resi. Vwala. Sinon pa, donk loperasion sa kapote. Wi, parfwa, akoz sa bann problem koumsa la, ena bann dimoun inosan, zot, bann manm dipiblik ki inosan, ki al gagn problem avek lapolis, parski lapolis ena, li osi ena, kouma manm dipiblik ena tandans zeneralize, pou dir lapolis koumsa. Me lapolis osi kapav ariv enn sitiasion kot zot koumans zeneralize, kot zot ale, zot dir zot kapav gagn problem, donk zot pran tou prekosion posib e zot ale avek fors, avek boukou de fors e avek viger. Mersi, Met Ning Sir Wah. Mersi.